Halo, kembali lagi di channel gue sama channel AC Bonsai ya. Kali ini kita sedang ya bersatu lah istilahnya ya kan. Nah, kita bersatu untuk meraih spot pemancingan yang dalam. Wah. Bung Didi, sedikit gua kasih masukan karena gua kemarin sudah terjun di alam liar. Gua terapkan di alam kota. Kita cek video ini, saksikan dengan seksama. Tentunya ya. Apakah yang akan kita dan kami dapat? Mang Didi. Dapat Mang Didi. Yeah. Sudah dibilang pakai umpan cacing, pakai umpan pur dia tuh. Ini joran aneh, Anda tinggal dikit langsung dapat. Dia yang videoin. Dapat Mang Didi tadi. Punya dia. Punya aneh nih tuh. Lihat jorannya mana kayak warna hijau ya. Dapat ya tadi lumayan lah, aneh dapat itu. Bukan dia yang dapat.